warim yoh mo hap noh, Kynrad na jrong wan wow kyrkhu. Chwa wow pynhap yow symbe u pniang, da ka kñia ka ktem ka ngooh ka kem. Ha ka sngi ka swor yong ka Bei Ramaw, sa yow ryngkaw u ngooh u dem. Ñiaw wa sa, ñiaw wa sung. Ham mylliñ mo. Ka sngi kawa sngewkmen ya phi waroh, tæ ni em i ha ka chnong Ialong, kamwa da tip i phi wa ka chnong Ialong man ko ka chnong kawa pawnam, ha kawa em ko ya ki sawdong sawkun kiwa yoosuk. Khring ko ya kiwa boon ki nongwan peit ki wa wan ki cha kani ka chnong Ialong. Tæ ni ka sngi em i ha kani, ha kawa ka Raij Ialong da pynman ki ya ka Nohskhariat Thoh Ryngkaw ha kani ka chnong ka yong ki. Tæ u pynman ki ya kani ka Nohskhariat, tæ ka dorbar niam hi em ko i ka bynta ka yong ka ha wow pyndep ya ki sarin yong ki niam ki rukom. Em chwa ki sarin pa sarin pyndep ya ki niam ki rukom ha chwa wow pynman ya kani ka Nohskhariat Thoh Ryngkaw yong ka Raij Changpung. Tæ ya cha sa chibet chipor daw yoh phi u yoh, daw yoh phi sakhi ya kani ka Nohskhariat yong ka Raij Ialong. Du tæ lang hi, khublei chibun. Ka chnong Ialong kawa jngai kamwa 7 lane 8 kilometer na ka chnong Jowai. Ka chnong kawa em ya ka khloo kyntang kawa yoosuk, ka park kawa chynna ya waroh ka pynthor wah. Ka chnong kawa pawnam kawa em chibun ki sawdong sawkun, kiwa ker talawiar ya ka chnong Ialong. Man ka leh ka chnong kawa riñ ya kiwa boon ki nong-uiñke sawari u wan peit ki ya ka chnong. Man u snem ka Raij Ialong da pynman ki ya ka Nohskhariat Thoh Ryngkaw. Ka chaad niam kawa yoosuk yoochongkun, ha kawa ki khon yong ka Raij da ya chimbynta lang ki deilang i riam i beit iwa yoophuh yoophiñ, da chimbynta leh nadooh ki khynnah hadooh ki waheh. Kawa nyngkong ha kani ka por pdiang burom ya phi waroh kam ki, khamtam ya phi kiwa wan na ka Doordarshan Shillong, kiwa lyngba yong phi ngait o wa waroh ki nongchong chnong wa em hapoh ka state yong i, u yoo ki ya kani ka Thoh Ryngkaw Nohskhariat yong ka Seiñ Raij Ialong, ko pynman i man la u por. Na liang ka Seiñ Raij pynpaw ka jingsñiawngooh ya phi, ya ka jingya em bynta lang yong phi wa i, ha kawa ne ka sngi, i ka man ko ka sngi kawa u pynman i kani ka Thoh Ryngkaw Nohskhariat, kawa em nadooh ki longchwa monchwa ki warim kiwa jah. Kiwa i hadooh kini ki sngi da pyrchang i wow pynneh pynsah ya kani ka Nohskhariat cha Sukra yong i ka Thoh Ryngkaw, ko man ka chibynta, ko em leh ka jingleh niam leh rukom. Tæ heini por kawa nyngkong sñiaw wow pynsñiaw ha phi kam ki, wow pynyoo i kani ka video cha waroh kini ki nongchong chnong ka state yong i, khamtam kiwa wan ya chimbynta lang wa kani ka Thoh Ryngkaw Nohskhariat yong i ne ka sngi, kawa i jingskhet ka niam ka rukom yong i da sdang ya ka nadooh ka sngi Muchai, kawa man ka 17 tarik yong uni u bnai wa soo yong uni u snem 2025. Bad da pyndep ya ka ne ka sngi 25 tarik, kawa man ko ka sngi kawa dang step da pyndep ya ka kñia ka khriam ya ka leh niam leh rukom, hatai ha khloo Blai, ha Ryngkaw. Bad hadien da dep ya ka niam ka rukom, i kamwa jooh ong ya phi ne, kawa em nadooh i por wa rim wa jah ya kani ka Skriat, kawa yoo phi katni, kawa hadien yong kani ka leh niam, kawa em man ka jingskriat, khamtam ya ki kynthai, ki khon kynthai yong ka Raij waroh, ha kawa wan ya chimbynta ki, ha kawa man ka sngi kawa phooh kawa pheiñ, ka sngi kawa waroh ka pyrthai yoo ki neibhah i kam ka Raij Ialong, kani man kawa kyrpang, kawa mrap em hapoh ka state yong i, kawa em kam kani ka Nohskhariat. Ha Elaka Jowai em chibun tylli ki raij kiwa ksoh ya ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kawa da buh da e da u Tre Kirot ha ki longchwa manchwa. Na kini ki raij em soo tylli ki raij kiwa da leh lang ya i jooh i pyndep niam, wow e bhet e bhar ya u pa pyrthat hachwa ka Behdieñkhlam. Kitæ toh u kongsan Chyrmang, kawa ong i ka Raij Chyrmang, ka Raij Jowai, ka Raij Tuber, wa ka Raij Ialong. Hachwa u pynman ya ka noh Sekriat Thohryngkaw, da em da i ngooh i dem, i suit i chor, i leh niam leh rukom da ka dorbar niam. I ngooh i dem neibynta u yoh yei da yei ker ya ka chnong ka thaw waroh kawi, khamtam yow lai beit lai ryntih ki kaam ki jam, heiyatoh wa ka chaad noh Sekriat Thohryngkaw. Da e ngooh e dem ha ki dieñ kiwa pynemkaam heiyatoh wa ka noh Sekriat. Ya ka noh Sekriat da pynman hachwa u rep u riang, u hiar cha pynthor cha biang. Da em soo tylli ki dieñ, da booh ki neibynta ki khynnah, ki khyllood, hadooh ki manbei. Ka noh Sekriat Thohryngkaw hi yong ka Raij Ialong, man sakhiat ko ka chaad kawa yoo suk, yoo phooh yoo pheiñ, ha kawa man ko ka bynta kawa pynneh pynsah ya i rong i rup, kamjooh ya ka riti ka dustur waroh kawi. Ha ka sngi ka swor yong ka Bei Ramthaw, sa yow ryngkaw u ngooh u dem. Ñiaw wa sa, ñiaw wa soo, ham mylliñ mo, yeiwa da em. Kai khynroo khyllood, khynnah khon khlung, hadien da dem, ka ñiaw, ka riam. Khynroo khyllood, kynmoo ya i. Hadien ka chaad noh Sekriat, ya i. Sñiawbha ya jied mo, ji size ku dam khia chiliang, ku dam musti chiliang. Manda yoh ji size ku rap ya toh. yong i, ka raij yong i, bad kamjooh, dei bai ka rap wa na wa phi, wa ka jingkut yong i, wa pynrap yong i. To heini por, sñiaw nyngkong nyngchap wow e khublei ya ka DD Channel, wa man ka wi na ka channel kawa ye u pynku, wa ye u wan hapoh ka raij, hapoh ka muluk yong i. Hajooh i por leh wow saphriang lyngba yong kani ka channel, daw ye u saphriang leh ya kini ki, ya ka lehniam, kawa man leh ka lehniam thoh ryngkaw yong i. Ho kam chibynta skhiat ya ka lehniam thoh ryngkaw yong i, ka da jooh leh i ha man la ki snem, hachwa wow pyndep yow, hachwa wow thung, hachwa wow bet, hachwa wow rep cha ki hali, cha ki pynthor ki yong i ki ñiaw trep ki ñiaw skum, wa hapoh ka Seiñraij Ialong. Ho skhiat da pyndep ya ini ka lehniam thoh ryngkaw yong i, da kynthup lang wa kiwa sah bri nadooh na Raij Wahiajer wa ka Raij Nongkhlep. Ho hachwa wow leh ya kani ka lehniam thoh ryngkaw yong i, ki khyndai waheh khyndai wasan, hapoh jingyakhmat yong u Longdoh, ka u Longdoh Niam, yong u Papia, u Sangot, u Maji, u Chutia, deilang wa ki san kur san kmai, ki tymmen kur, da lai ki, da pyndep ki ya ka khrong ka tri, ya ka khrong ka tri nadooh na Raij Wahiajer hadooh ha Raij Nongkhlep. Wei hajooh i por leh ha kani ka sngi, da man leh ka sngi kawa kyrpang, ye wow ong wa ka sngi Muchai. Heiwa ynne ka sngi Muchai, da man ka toh ka sngi kawa pyndep i ya ka lehniam leh rukom heiyatoh yong ka thoh ryngkaw. Ka ini step ki khyndai waheh ki khyndai wasan, da sdang ki ya ka kñia ka khriam nadooh itne step, dang step, heiwa da man leh iwa miat, iwa da bam miat bam bha, da ki blai ki syiem, da ki 30 ryngkaw, ki 30 sumon, wa em hapoh ka raij ka muluk yong i. Tæ tynne janmiet, tynne ni sngi, ntu janmiet da ye leh wow pyndep ya kani ka noh skariat yong i, katkam wa da yoo wi kani wa em hadien yong nga, da pyndep ya ka noh skariat. Ka jingmut yong kani ka noh skariat, ini ka sngi toh ka theme yong ka toh heiwa u pynneh u pynsah ya ka Bei Rammaw, ka Bei Ramchi yong i. Heiwa ya kani ka noh skariat da pyndep i deilang na waroh ki khon yong ka raij, ki sai krong sai tri. Ha kani ka noh skariat yong i kam chibynta da yoo wi toh ki chynrang, du ka du kyntin na ni, heiwa ki manbei, ki khynroo, ki khyllood, ki wow chong. Tæ ha kani ka lehniam yong i, da ha kani ka thoh ryngkaw, ha kani ka noh skariat yong i, yei sap, yei phong ki kynthai, da sap ki da ki sap, da ki kup, kiwa man kiwa rim, kiwa da booh da ki ma, da ki woh yong i. Da booh da ki ma, da ki woh yong i, kat wa ki chynrang wan da pynmlien ki da ka spong. Tæ ka chad hadien wa da dep kani ka Kam chibynta wow pynneh pynsah ya kani ka jingngait niam ka culture ka yong i kam ka Seiñ Raij Ialong, kyrpad i ya ka sorkar Meghalaya yong i, khamtam wow pait bniah hei liang iwa toh wa kani ki culture yong i, kamno pynneh pynsah, hooh skhet mih u len, hei liang yong ka bei sorkar Meghalaya, da yarap i lyngba u MLA wa em burom yong i leh, da yarap na ki por ki por, ym em u e u i, hynrei heini por kwah u ban jur eh ya ka sorkar wa dang bun i jingduna hei liang yong kani ka culture yong i, kwah iwa chibynta wow kyrpad ya ka sorkar wow yarap kat i bor iwa ye neiliang yong ka sorkar. Tæ kani donhi ka jingkyrpad yong nga kam chibynta, sñiaw heini por wow e khublei chisien ya ka DD Channel, ko man leh ka wi na ka media kawa da tipmit ya ka sorkar, da tipmit waroh paidbah. Tæ heini por em iwa ka khlot iwa kamjooh wa ka kong Ebil. Ebil. Tæ ki kamwa da yoo ini toh ki chimynta ka noh secretary yong Raij Ialong. Tæ heini ka wan chimynta phi ha ka noh skriat. Nga la dooh dang khian wa him bynta o ha kani ka noh skriat. Tæ ya rupi la dooh lang khynnah, la dooh wa da hew le ya rupi khon khro khlot yong ka Seiñ Raij Ialong. Tæ wan biang por wan ya kani ka. Heipor ha kani ka noh skriat yong i kam kani ka rukom. Man ko wa pu. Kamjooh yow pyneh pynsa, pyneh pynsa. Yow pyneh pynsa ya ki riti dustur yong i ka Raij Ialong. Tæ ki khon phi chimynta phi ha kani ka skriat. Man ka por le, man ka snem le kim jooh dam ki wow chimynta ya kani ka noh skriat. Amai e mynsiem phi ki yow. E mynsiem. Lada ki sñiaw ki kamwa sñiaw yow bor u lai le. Ya kam ka man bei. E bor e mynsiem pynchlur u lai. Ha kani ka yong i ka Raij Ialong. Chibun kong, ini por yow sñiaw ni sa ka iwa ka man ka khlot ka khon yong ka Raij Ialong. Ka iwa phi ka wan snem phi katæ? 15. Tæ phi chimynta hi phi ni no? Ka nadooh snem, nadooh ka wan snem phi chimynta phi? Chimynta nadooh 10 snem. 10 snem. Oh, ka mut 5 snem ka. Em mynta phi ni noh skriat tæ, noh skriat tæ. Ka wan sñiaw phi ni? Sñiaw kmen o wa i niam yong i yow pynku ki yow pynyoh ki rong pyrthai yow tip ki toh ka culture yong i. Kynsai pynrai. Tæ sñiaw suk mo. Tæ ta. Tæ chibun. Tæ da yoh phi sakhi ya ka chad noh Secretariat thoh ryngkaw yong ka Raid Ialong ynne ka sngi. Ngait o man ko ka yoh suk, kamwa da yoh phi ynne i ching i chimbynta yong ki khon yong ka Raid nadooh ki dang khian hadooh ki man bei. Tæ ya phi leh kitu ki ym ju em ju poi cha kani ka Raid Ialong ka wow sakhi ya kani ka chad noh Secretariat, yooluti wa u snem daw wan, daw yoh phi, daw wan phi wow sakhi phi da ki khmat ki yong phi. Tæ heini por u poi noh i chimbynta ka kut, e khublei i por yong phi, yow yachem i ha wi program ka daw wan, khublei chiboon.